démarrer. Allez, vas-y. Qu'est-ce qu'il y a ? Tu étais en attente. Le public, il attend. Allez, vas-y. تحياتي. Sliɣ, ana. Attention. Eh ben, justement. Eh ben, tiens, tiens. Ah. Allez, vas-y, ça roule. Ṭiṭi. Ṭiṭi. Ad s-nbeddel iɣemmar. Ad s-nbeddel iɣemmar. Ad nuɣal mbeɛd ar wagi. Voilà. Lxaṭer-ik a Murad. Dommage. ttraǧun, ttxil-m ur ttayes ara. Amur-iw d ameɣbun, ɣer-k kan di tmara. Leǧruḥ ad ḥlun, di lehdur llun, ɣur-k ttnaɣen, ul-iw ad yeffer ara. Leǧruḥ ad ḥlun, di lehdur llun, ɣur-k ttnaɣen, ul-iw ad yeffer ara. Ssneɣ deg iman-iw, qqareɣ-as nekk i waman. Qqleɣ deg ussan-iw, ṭṭlam i ten-id-yemmalen. Ssneɣ deg iman-iw, deg ussan-iw, ṭṭlam i ten-id-yemmalen. Ur yelli lebɣi, ay imawlan-iw, wagi d ẓẓher-iw, ikkes lḥebb. Ay imawlan-iw, wagi d ẓẓher-iw, ikkes lḥebb. Bon, tagi ad tili deg lxaṭer-nwen. Acu? D acu? Ah, tameɣra. Tella tmeɣra. Aql-i ass-agi ad zewǧeɣ. Allez, les mouchoirs. Il y a du monde. Neɣ ulac? wayeḍ ad d-nini. Allez. Allez. Ad tt-nerwi. Acu d wayen? Minuc, Nuca. Allez. Nawi tigad-agi. Il y a du monde. Tété. Il y a du monde. Ḍaref. Yella wi yellan? Maɛlic, ad ɣenniɣ iman-iw. Il y a du monde neɣ ulac? S'il y a personne, ad nuɣal mbeɛd.